2, 3. Halo guys, gimana? Halo guys, aku mau kasih makanan kucing guys. Kasih makan kucing nih. Oh, itu lihat, mau lihat Ray masih makan kucingnya. Oh, itu nih sama ini ya. Sama apa ini? Ayam ya? Ayam digiling guys. Kucingnya mana guys? Tuh dia kucingnya guys. Tuh kucingnya Rai sama Mas El. Oh, dia nggak pakai bulu. Iya, nggak ada bulunya ya kucing kita ya. Tuh udah nggak sabar guys. Udah lapar ya. Ada botolnya. Iya, kita kasih makan dulu ya guys ya. Bye bye. Gimana babanya? Bye bye kesini dong. Bye bye. Rai lihat kesini dong. Bye bye.